phat u, Pathen in imacha boina umlouva eimansah u hi, Pathen thangvahna avel a ipe kit u ahin. Tua chate nin la in sah u chu, kajah masah pen chu kalung atong kha, kalung atoh kha chu ala keu hilouvin, Aizawl khopi a public ground alen pen hitin kagingcha in akikhopnau khu. Che dimsetna khu khanglai ache khom uva. Hichea group khat in hiche la chu ana sah u ahin. Mizo pao kahe nai kati vanga chu amaho la sah khu hoitah in abonin kahe soh jou pon. Tua hi eipao ngei ngei a hung kisah ahile, a meaning hoitah in ahe u ahin. Ken tulai kagel khat aumin, chuchu ipi ham tile, eimite hi Pathen in eivil nau hi chu nasa ahi. La peng peng jeng, la thah um um jeng na, la thah um um jeng. La thah hoitah khat um le, che kalval vang a hoi hung um tapon te. Hitia kahoi kasah jong khu um, la tama tama ahitan. Ahivanga, athah khat um le hoi jo kit, hoi jo kit, hoi jo kit. Chu khu kangaito le, Pathen in igam u hi avil mong mong ahi. Anam anam a jong la thah Pathen in eipe uvin. Chuchu pao khat a la hung kisah doh chu Pathen in aman le pao dang jouse hung kilet doh na. Tachu ipao cheh in sah kit u. Hita chu Pathen in kidang tah hi igam u hi avil vang chu ahi. Ana hibang lom lom a Pathen in eivil lai a, ana sah mo la a pan kha ding vang chu, tijat um tah khat ahi kit in, chuchu gel kham set jong ahi e, ti kan, la kona chu kalunga hung um kan sei ahi e. Kipa umin tuchung phat kitup tah imangcha un. Ajo secretary pun lekhabu en phon chu, jingkah chu lekhabu hon khat chu kakoi nau kana het lou ahi. Achang lou tampi ache pai lou uvin ti chu kihe in, tuni lai kilah pau lang. Tengle iti ham khat a sum nan kichoi kha lou jongle kilah jeng un lang. Ajeh chu lekhabu chu, a last, second last page a chu ka contact number um ahi a chu. Chuchu GPay in thei ahi, tulai lekhabu chu abai abai hi na. Ai la jeng di, achu vai kuma sum kipe thei. Yo hi tulai imanchah phatah tah ho hi phachom tah kimang ji ahitan. Ahile, tujan ithupi diu ahile, Pakai natoh vangphat a um dan le molso teitei ding ahi dan hi kahin seinom ahin. Amasapen in Timothy henga Paul lekhathot masa bung 1 chang 12 apat in 14 gei sim inge. Keima thahat eipea, keima thahat eipea, i Pakaiyu Jesu Christa chu kathangvah jinge. Ajeh chu aman keima ginchat uma eingaito a, alhacha a eipansah ahitai. Tumasanga houtaitom kana hi a, abolse a kana pan a, asuse hat kana hi jeng vangin hepina kamu ahitai. Hitiho chu hettoh lou man le tahsan louva kana bol ahi jeh chun, chule Christa Jesu a tahsanna le ngailutna kithoa i Pakaiyu mi lungset chu adim adim len ahitai. Pathen in athutheng ibonchauva dingin phatthei eibohpi tauhen, adei jousen amen tivo. Pathen natoh kiti hi hetchen a toh aumin, hetchen masanga toh jong aumin. Hetchen masanga toh hi jat ni aum kit in, abang khat chu huhhingna i kihetchen masanga jong pontho tah a na pang loi akiumin. Hitobang chu i Bible a jong Cornelia kitipa khu ahin na. Cornelia khu Pathen in anatoh phat khu recognize abol chu. Chea chu hichepa hi Huhhingna kichen tah, ahet lou akhoh e, tia hi, ama hinna thu hil dinga hi Simon Peter kou dinga asolsah a, hita chu, Peter in akoma thu, hoitah a huhhingna thu ahin seipeh ahile, ahin hetchen phat na ama le insung miten abonchauvin ahin tahsan uva, tachu baptize achan thu imu uvin ahi, i Bible uva. Ama hi ahile, Pakai ahetchen masang, kiti mai le na huhhingna ahetchen masang ahi, thilpeh a jong pontho, tao a jong pontho ahi. Chuchu eiho gam a jong tamtah ana um ahi. Hetchen masanga Pakai a ana kipesa akihi. Ahin tulai mun khat khat a kamu khat aum kit in, chuchu koi ho hi vam iti ahile, achamlou a Pakai na kitohsah. Achamlou a. Ken city, khopi chom chom tulai hi kaha chen. Tukum a jong hi mun tamtah kache kit ding ahin, Pathen damna eipeh ahile. Kachena jouse a hi kakipana tah khat chu, officer lentah tah jong hi, ahiloule thil chom chom a lolhing tah a khopi ana um. Ahivang houbung hon lamkai ding alhendoh ahile, achamlou a, chairman ana poloi, secretary ana poloi, ahiloule office bearer ana poloi, atile numei lama lamkai ana pangloi, youth langa lamkai ana pangloi ana um jiuvin. Chuchu mi loi khat hi kahetchen um intin, ama nopna lou hi behseh lou, achamlou a kitohsah aumin. Chujong chu i Bible a ana um kit ahi. I Bible a tobang khat ana um chu koi ham iti ahile, Cyrene khoa kona hung kipan Simon kitipa khu ahi. Simon of Cyrene. Lusei pa translation influence a Bible le jouse chun Kurini akiti intin, Kurini khoa Simon. Na, ahile English a chun Cyrene akiti. Chuchu Libya, tua Africa gam a Libya gam a kona khu ahin. Chu Simon hi gam gamla tah a kona hunga Jerusalem a Kalchuh Kut mang dinga hung ahi. Kalchuh Kut man teitei go loi, ahiloule Pentecost nikho Jerusalem man tei go iti oi chu hougut mong mong na, Juda hougut mong mong ahiuvin. Chu Simon jong hiche tobang chu ana hi ding ahin. Hiche Cyrene kiti kho hi Jerusalem toh akikah hi kilometer 1300 val ahin. Chuchu ahatlou ho chu ni 40 cheng keng a che u ahi. Chulai chu gari imacha transportation umlou. Sakol jong lhung theilou. Ajeh chu nelgam saupi ahin jot diu ahi chu sakol lhung joulou ahi. Kenga che ma ngai ahi. Chuti chu ahile ahat ho jong lhakhat ho kalsong ahi. Hiche gam peh a kona chu ama hung ahi ti i Bible a um chu na. Ahin hichepa hi. Hiche kum a Jerusalem ahung lhun a, mipi houlimna chu ana kidang lheh jengin kum dang chu Kalchuh Kut jong toh kibang pon. Thudang akisei pon, kum 3 sung ana asa sudampa, kipana thupha lhangsappa, thilbol kidang ajat jat bolpa, hiche Jesu chu thana ding Juda ten hangai a angaito thu le, hiche Kalchuh Kut kipat jan a chun Jesu chu akiman tan, vaihomna inpi a pat mun khat a kona mun khat a tah apui le, apui le jan khovah a, vaihomna anga apui le leu ahi thu ho. Chujah a Jerusalem a mi jong imu ding kagingcha pon ahi. Khopi sung chu sou mai ding kagingcha e. Alhase loi jong um untin, alungse loi jong um untin, ahivanga akipa loi jong um diu ahi. Pakai Jesu hi mi jousen apachat hi kit lou ahi. Ana thei nom lou loi jong um kit ahi na. Ajeh chu aman mi ahouset ngal chu ha ho ahouset kit chu. Adeh a Pharisee ho, ahouna khu ve leu chun. Kihouna dinga jong chu sang tho ahi na. Chea chu ama melma jong atam atam, ama ngailu la atam atam, ama asuhdam ho, ama jui ho jong atam atam. Chuti jing lai chun kho ahung vah tan. Vaiham masang jep a hi Pakai chu Calvary mol lama athina ding thingpel kipuna chu che ahitai. Chuchu Jerusalem kot hilou. Jerusalem ipi tina lampi na, a street. Via Dolorosa kiti ho na che lampam, lampam mi alhung kei kiting diu ahi. Hitobang lah a chu hiche Simon hi gajao kha ahi. Ahile, ama jon tah chu tidam a chu Pakai a thingpel pui jou talou a hung lhu ahi. Ahung lhu ahile, ahin phoh thou uva, tah chu a cross chu hiche Kurini khoa Simon iti pa hi tah kailut jeng u na, Rome sepai tah kailut uva aputsah u chu. Ahile chomkhat aput ahi. Chomkhat aput na, chomkhat jou chun ahile Pakai in apoh kit tan ahi. Sepai ka ngaito ahile, anilhah in kei kimupi le, phun ve ta kati chu, phun ding ahi. Kei pen tah na, kei mangjing pen tah iputsah u jong ti di chu. Ahet chen mai alung aham di dan. Ahilou alung nopmo di dan. Ahivanga hi, hiche Simon hi ahung pengthah tai ti, i Bible kichen tah um jou lou jongle, mi tampi in ama hin Jesu hoitah in ahetchen keu hilouvin, achate jong Pakai ahin sang tai ti hetna chu i Bible sunga hi achate ni min hi vel ni kikoi ahi. Alexander le Rufus kiti ho na, ama chate ana hiu chu. Chuchu ahile chu, vainung a chun hiche Simon hin Pakai chu amu tai ti nai chu na. Ahile amu chen nung a hi akipana lom lom e kati chu. Nikhat ka ngaito chu, hiche Simon hin ahetchen nung a akipana ding e. Ajeh chu ipi ham, ama bou bou in asei thei chu, kei atahtah a Pakai thingpel put hu chu kei bou kahi ti di chu ama bou chu na. Koima dang Pakai thingpel put hu umlou chu, seijui 11 hon jong put hu lou, na, midang koiman put hu lou, Pakai thingpel ana put hu na di chance ana mu chu hiche Simon ahi. Itia kipa ding tam kati ahi. Ahi tuni chea kahin seinom chu ahile, hiche hi. Pakai kin hi nahetchen masanga nacham lou a natoh jong um ding ahi na. Kipah mong mong jeng in na, kipah pou pou in. Nahetchen masang natoh hijongle, nacham lou a nakitohsah hijongle na, min ahin lhendoh jeh a, nacham lou a natoh jong um tei ve ta, khanglai ho bang. Na, nacham lou a natoh kati chu ipi ham. Tua jong, keiho chu ho khu, tukum election hin tin, akilhen uva ahile. Chairman thah beh khat ahin lhen u chu. Ginchat umlou beh kati nom in ahi. Ahin tua khu hapan dan dan khu. Ahin kakipapi na tah khat chu ipi ham. Acham lou a, achunga mopohna kipe chu na. Acham lou mopohna. Hichun Pathen natohna jong hi, icham lou a ibol jong um ahi. Ahin kei hichea kon kageldoh chu ipi ham. Thil mong mong hi, ihetchen le kisih a um a um bol thei ahi. Ihetchen pou le kipah cheh cheh kibol kha thei thou ahi na. Hichu tuni khanglai ho kom kasei jing kei khat um ve ta. Nahetchen teng le khoh nasah mama ding, nahetchen teng le nakisih mama ding ho vang bol da pou pou e kati chu. Ahin Pakai lenggam kin hi vang chu, tuni nakipah nailou jongle, tuni nahetchen nailou jongle, kipan pou pou jeng in Pakai kin hi, ipi pen tah chu hijongle, bol pou pou in kipan pou pou in, nahetchen cheh cheh le nakipah cheh cheh le kati. Na, chuchu abul a kahin seinom ahin, ahin tuni Paul hi gasei kahin. Paul hi ahile, ama testimony jat chom beh ahi. Pakai ana dou ahi. Ahat dou dan khu. Hiche Paul jong hi apenthah masa chu Saul ahi na, Saul ahi. Hiche Saul kiti pa hi. Alung hi vang chu atahna lom lom e kati khat um chu, ajeh chu ama penthah hi Pakai thokit nung sot tah khu aman houbung asuhgenthei nalai chu. Bible them hon, akholtoh dan u chun, atamjo chun ahile, thokit nung, Pakai thokit nung a, kum 2 val jen, kum 3 tobang hi, houbung sugenthei nalai. Ahinla Pakai in ahin kimupi ta. Jerusalem le akimvel a nai nai ho chu, tahsan chate chu aman na ta chu vaihomna a gana aselut a, apuilut, apuilut ding, achung thu tan ding, achung thu got thei, got ding na. Hiche a chu pan ala lai chu Damascus ti chu gamla thim ahitai. Hiche Damascus kho a chun tahsan cha ijat ham uve ti het jeh chu, hiche ho man dinga kon hi chu. Sanhedrin a kona thuneina lekha khat achoi a, tulai pao le summon iti dam na, summon le lekha achoi a, Chuche chu aman dinga phabep in alung ajing u. Chuche chu thupi tah a kon dan ahi. Ahinla alhung man poi. Alhun masanga hin ihet diu hi, Solchah ho thilbol bung 9 na. Solchah ho thilbol bung 9 kiti hi New Testament a dinga chun bung thupi pentah khat ahi na, thil hung kikhelna ding ahung hi. Pakai ahin hou tan ahi. Avah dan dan chu kho amu tan na, vah vah le te kho mu louva, tol alhu ahi. Hile lungdong tah um lai tah chun Pakai aw kicheh mama jeng. Saul, Saul, ibola neisugenthei ham, ahin ti ahi. Ibola neisugenthei ham? Hiche Saul hi alungdon dan hi kihethei chu na. Question chu question mama in adonbut in ahi. Pakai, koi nahi? Chuche chu lungdong mong mong hita chu na. Saul, Saul, ibola nangin neisugenthei ham? Khomu lou chun, Pakai, koi nahi? Nabol genthei Jesu kahi. Mihem khat ihung pen a, aw kija dinga chu, hiche chu nasa mong mong ahitai. Hiche chet chu kija lou jongle pengthah jousen, pengthah sa jousen chu, na hinkho nikhat Pakai lungthim na nasutna, adeilou na nabolna kisihna, ana um teitei katahsan ahi. Hiche umlou hi mihem hi kikhel theilou ahi kati nom e na. Alungdong seh jengin, Pakai, koi nahi? Who are you, Lord? Nabol genthei, nasugenthei Jesu kahi. Saul hi kipapi umna tah khat chu, kabol khel tai ti ahe na ho, kihei jeng ahi. Kihei jeng na. Adonbutna khu ipi ham, adonbut kit khu. Ama donbut kit khu, angei mong mong kasa tai. Pakai, ipi neibolsah nom em? Pakai, ipi neibolsah nom em? Tuni ibol un missionary cheu te ti ahipoi. Tuni ibol un pastor, Bible sim cheu te ti ahipoi. Ahivang Pathen cha khat kiti chun Pakai in ipi eibolsah nom am ti vang chu eima majon cha ikihol diu ahi ti chu tuni cheng ngaito ti kati na. Ibol a chu missionary kihilou chu kei jong kache lou chu missionary a. Ahivang a kei jong Pathen eigotna chu aumin chu kahung kipan jeng ahi. Nang jong Pathen nagotna um ve ta. Nang toh thei chu ken tong thei lou, kei toh thei nang tong thei lou. Kei houbung jong kahet chu, ka houbung kavet le katoh thei lou, atoh atam in e. Ahinla amaho koma, kei toh thei nahon natong thei pon, nang toh thei ken katong thei pon. Ahinla, tuni eima cheh toh ding Pakai in akoi um ahi. Nang toh ding chu nang natoh lou le midang in thu thei lou ahi. Ajeh min jong atoh khamset Pakai in apeh chu. Na. Hichu natoh ding natoh lou le vang chu, toh lou a um ahi mai. Hichun, Saul in, ipi neibolsah nom am Pakai? Khopi sunga chen, natoh dia nahil diu ahi tin, Ananias koma apui un ahi, khomu lou. Ananias in ataopeh phat in, Ananias iti pa hi, bung 5na langa thipa hui talou na, Damascus khoa Pathen, Jesu tahsan khat ana hi. Ho, alamkai khat ana hi tale kilom e. Hichepa chun ana taopi ahile, amin a kona aphulim tobang akhel lhah in, kho in kit tai ti chu. Ahinla masang chu abang tapoi kiti khat aumin. Ipi jongle chea kipat chun Saul ahi, Paul ahung hitan na. Saul iti vang chu amin hi, anu le apa loupi tah a Israel te leng masapen pa min a chu ana kou hi ding chu, ama jong akiletsah ding a, kithupisah ding a chu Benjamin nam hi kit nalai. Tengle leng masapen pa min chu amin a ana put hi kit nalai chu loupi kisah ding a Paul akiti pa le little, neo tina ahitan na. Neo tina ahitai ti le Paul kiti. Chun Paul ahung hitan na, Paul in. Tuni isim nau ahi. Hiche chu lungset umtah le kipapi umtah chu, aman keima ginchat uma eingaito a, anatoh a eipansah ahi. Na. Aman kei ginchat uma eingaito a, anatoh a eipansah ahitai, ati, akipah dan khu na. Masanga chun abolsepa kahin, masanga chun asugintheipa kahin, ahijongle kahet louva kana bol ahi jeh chun ajangaina, alungsetna kamu ahi, ati. Hichu tuni hin, eima khamkham a Pakai in anatoh ding eipeh hi khatvei veu te kati. Chuche ipi ham, point ni point thum kasei nom chu. Pakai na hi natoh lou jongle, thil dang a naboi thotho ding ahi. Chuchu melchih te na. Pakai na hi natoh nom lou jongle, thil dang a naboi thotho ding ahi. Tujan jeng jong hi, houin a nanop le nahung thei, nanop le nahung lou thei chu. Houin a gakai nge nati chu akipah um tai. Tuni Biang khopi a houin kai lou in ijat um de. Thil dang a naboi thotho hi. Na, jan khat thu maimai kasei chu. Ahile hinkho a jong, Pakai kin a nakipe lou le, thil dang a naboi thotho ding ahi. Hijeh chun, hiche Pakai kin ibol thei u, iti kipah um hitam kati chu. Chuche chu lasempan, amuchen e kati chu, boipi kham Jesu, na, boipi kham Jesu. Gimpi kham, chonpi kham, ahile achaina, thipi kham lou hi nalai. Thipi kham Jesu, chuche mi tampi na thipi tau hi nalai. Gimpi kham, boipi kham, chonpi kham. Hichu tuni hin Pakai dinga nahinkho naman lou le thil dang nakiman thotho ding ti ahi. Anina a, hiche point a anina a, 2022 kum a chun Calcutta khopi a kathuseina a hung khom ho kavet le, kakikonna jong jao lou, ka sermon lona jong pang lou, kalunga jong kagel kha lou, pulpit kadin lai a kaseidoh um ve ta, chuchu ipi ham, ilah uva, achapang loi hi kavet le, kum 30, 35 ho ana hi diu ahin. Atamjo vang chu 50 le 60 kikah ho ahiuvin, kei sanga hanjo khat ana umin, ama chu le local mi Calcutta ana um ahi. Hicheho chu hung khom ho, hicheho chu lah a chu thu kasei. Pulpit kasei lai chu kaseidoh chu. Kum 30 ho jong ngaito o, nakhangol ijat ham um talou e. Kum 5 nahung hi lai a chu nakhangol phabep um talou e. Kum 10 nahung hi a nakhangol phabep ana um talou e. Tuni nunga hung ho, nakhangol nunga man lou a che ta umin, golhang ho, nakhangol golhang man lou a che ta ume. Nute ho, nu hi man lou nakhangol ijat ham, nu hi man lou a che ta ume. Hiti chun mihem chu idam sot pou le ikhangol chu hom cheh, hom cheh, hom cheh ahi. Na. Keiho kasei le na ling sepai ahin, kaloi ho kahe. Khangol. Kachunga mi ho aum gam tapouvin. Khat le ni vang chu te mong mong aum un. Hicheho tailou chu um talou ahi ve. Kei khangol chu kei tua hi, hiche kasei kum a chu 76 kahi, tu 78 kahi tan na. Hiche kum a chun, tun kei kum 76 kahi, kakhangol chu mi ni aum un, kei toh thum bou kahi tauve kati. Hiche kati lai chu, kaloi teni phatah a damsel u hi nalai. Tua 78 kahi ahi, kaloi teu khat pa chu le tua hi, Shillong a heart case kijen a um ahi. I phone jong le, a-o jong soh jou lou, lungset a um dan. Pakai, ama beh in damsah in. Kakhangol beh in ahitai, ti, iti mai lou na, tao jeh jong um talou e. Kasei nom chu ipi ham. Ale, kum 10 ihi lai a, ikhangol um talou mi um a. Kum 20, 30, 40, 50. Ale, tuchan nadam hi. Ngaito o. Hiche a, amaho lah a kaseidoh cheh cheh hi ahi. Tuchan nadam hi Pathen in napan hin u ahi. Hiche itia jong kagel kha lou, kaseidoh kha lou, hichea chu, hiche khopi a kaseidoh chu. Tuchan nadam hi Pathen in napan hilou ahi. Aman nom na um nalai ahi. Kati chu. Hichea pat chu amaho tah, kanung kakijuisah kaseipi chu, kachena lam jouse tua kasei hi, tujan jong isei diu ahi. Kanung hin jui uvo. Tuchan kadam hi, Pathen in eibat ahipoi. Eiman nomna um nalai ahi. Che mai ma chu he hi kile kijong leu chun, na lunggel u tamtah akibe lou ding mai. Tuchan idam hina, Pathen eiban hilou ahi. Ti um jeh chu, adam dinga lom mong kahi, katong phat man, koi a ti ngam di. Kachon phat man a dam kahi, koi a ti ngam di. Pathen chu inai pou le ilhin le la kikibu hi kinai. Na. Chua chu kei adam dinga kilom mong kahi, koi ham ati ngam di, kiti ngam lou e. Hijeh chun tuchan kadam hi Pathen in eibat hilou e. Eiman nomna, katoh di um nalai, na, katoh di um nalai, tina hung hi e. Chua chu tujan hin athah beh ngaito leng kanom in. Chubana, hiche ngaito hitin. Hiche Pakai chun ana, ama a dinga hinkho mang ding. Ti chu tui loi khat chu business bol ihi. Loi khat chu tolop sang ihin na. Loi khat chu, eima khut thema neh kimu in na i hinkho chu kibang lou chu. Kham nei loi, anei lou loi jong, eima neh muna ding Pathen eipeh tho. Hita chu hinkho mang ihi ve na. Che chu in, che i nai u chun, ipi chu hijongle chun, che na umna mun mun, natohna mun mun chu Pakai kina nakimanchah na ding a Pathen in agot e ti hi hetchen ngai kasai. Khatvei ka houbung a kana sei ta. Houbung sunga pachatna chang lou, agim achol ho, ti na. Che chu lekha jong tun kasun in. Houbung sunga pachatna chang lou, agim achol ho. Che chu ipi kasei na. Tun houbung sunga akilang ho chu pulpit hin lo thei ho. Ahilou le la lamkai a pang thei ho. Ahilou le special number a pang thei ho. Che chu akimu thei chu na. Imu lou natoh ding atam na lou lou me kati chu. Imu lou natoh ding atam na lou lou me. Che ho chu khatvei ka houbung a Houbung danga kona hung kisol, audit abol chu, chu kavet le, aboi dan ma lui kache jong ahe pouve, eiho man jong umlou ve, aboi dan chu. Cha chu kalunga che hi kan ngaito chu. O, Pathen lenggam a itoh thei, kibang lou hi, kei chu audit ti bang chu. Audit a ni thum kapansa na chu, lhakhat, thinglhang lang, houbung, gavil in eiti le kache ni. Audit ti chu kabol thei lou chu na. Kalunga na, kei kalunga hi thei lou chu. Class 10 ka pass lou, ka kipana pen hi mathematics la talou ding ti chu. Class 10 ka pass lou, kipana pen chu chu hi na. Them chu kathem thou nai, Pathen lungset a. Keiho khanga second division ti mo umlou ahin, kei second division pass kahi 1966 a na. Guwahati loi kei exam alai ahin, 66 kum a. Maths a jong 41 kamu na chu kamat la a lhom pen ahi. Ahivang kathei chim dan chu, kathei chim dan chu, kaloi ho koma, I am, ipi a, mathematical figure mong mong kamu le kaning kihal le ngai kati na. Angko kiti mong mong, a number kamu le kaning kihal le chu. Chu kasei nom chu ipi ham. Houbung a sum ching ho bang hi. Houbung tina sum ching ho hi kei kapachat dan chu. Min atahsan u akum, akum a pang pang jeng. Na, phun hih beh un kati chu. Koi nahi uvem kahepoi o sum ching. Kei houbung a jong kahe chu. Sum ching ho khu akum, akum a kalhen, kalhen, kalhen jeng u. Eikhel dan u ti jongle kalhen thotho na. Ajeh chu ipi a, amaho bol thei chu kihe chu la na. Hichun, ahinla hiche ho pi chu, houbung sunga chu kilang behseh lou chu ana toh chu. Chea chu ken lekha khat kasut lou chu, houbung sunga pachatna chang jou lou ti chu, akilang lou tina chu, akilang doh lou, agim achol ho, na, ati chu. Japan gal kichai a chu, England ten victory, galjo kipana kikhopna thupi tah nei u chu mi asang aja che khom u chu, cha chu a Prime Minister pa Winston Churchill in thu asei chu. Athusei na ipi asei a. Thu tamtah asei jou a chu, achaina asei chu ipi a, "This is your victory," atin. Mipi jouse chu pachatna apen ahi. Ajeh chu ipi ham, gal ijo nau hi, galmun a meithal gadom ho keu hilou. Songmei hon laina a khu, Somei khu a pang ho jong, chol lou a na pan jiu a chu i factory ho chol lou a na atong in, i meichang diu, i galvon diu ta hi, i sem thei un. Chua chu akitol doh in chua chu agamanchah uva, i sepai hon gal agajo u ahin. Hichu gal jona kiti hi, somei hon laina, coal na, coal mine na. Kisil jong kisil man lou a vom le luna na, asang khol jong vom jou ta, hiche ho jong che gal jona ho ahi tin thu asei chu, mipi atilkhou dan na. Hiche gal a chu, British te Victoria Cross mu hi 181 bou chu. Athi le chu lakh 3 ho val ahi, British Army thi chu na. Chua chu unsung hero ti um kit nalai di, unsung hero chu ipi ham. Ama natoh chu mi a report ding um le, ama jong VC mu mai thei chu, ama natoh koiman helou. Chu chu unsung hero ati chu na. Koiman apachat lou gal hat ho, tina chu. Houbung a hi unsung hero um ngai lou e. Vana i natoh hoitah kimel cheh ahi na, vana i natoh hoitah kimel cheh ahi, ti tujan hin ngaito hitin, achaina kahin seinom chu, i natoh hi. Lel lheh jong hen, jo teitei dinga Pathen eipeh u ahi. Na, kilel lheh jong le, jo teitei dinga. Kei ECT a pat kahung potna chu, kahung pot ti chu, ka retire, ka pension phat ahi ta jeh chu, kum 65 kahi kum a chu, kahung pot ahi ta. Ana student ho le staff ho kavailhahna chu, sappao tah a kasei hi. Now I am going to begin a new chapter in my life. I am 65 years young, kati nai. Kum 65 bou a chapang kahi jeh chun, ka natohna bung a bung khat, chapter chu beh hung kipan ahi kati. Ancha kasei chu ipi ham, evangelist a kipan kahin, evangelist a chai ding kahi, kati. Pathen in sila tu jong hi evangelist camp, na, huhhingna camp, kache nalai chu, tua hapta kit le mama chu Shillong a, keiho EOC ho le Guwahati ho kikom a, khanglai camp um ding chu kache kit u ahi na. Achu evangelist a kakipat ahin, evangelist a kachai ding. Ala adang khat vang chu Pathen aphal lou um e. Ka kenga kipan kahin, ka kengma a kachai ding ahi kati. Kenga kachai kati chu ipi ham. ECT a chu gari akimang e, ahivang kei ahilou jeh chu kadalha ngai e na. Kadalha le chu ka keng mama kalsong kit ding kahitai kati nai chu. Ka kenga kakipan ahin, ka kenga kachai ding ahi kati le, chuvang chu Pathen aphal pon, ajeh chu nang nahat tapoi, eiti na. ECT kadalha jou chet, ni nga ni, nikho, ni nga alhin ni chun. ECT kadalha sanga hoijo, kathah le showroom a kona kei le hung kitol lou ahi. Family ni in eichohpeh u ahi na. Atah chu khat in kihetto lou in khat in chanom, khat in chanom na. Ahi, khat chu Imphal a um ahin, khat chu le Kangpokpi lang a um ahi. Ani uva chanom gel gel. Ahile, ani ni phone chu, nang, na gari man lai, na dalha chu la ngai tan tin, na kenga che ding la nang hat talou ding ahi che a chun, ka inko ka kihong le, nang gari ka choh diu ahi ti. E kati, mi ni nahi tauve. Tia chun mi ni chu kigom jeng un na, akeh khat, akeh khat in to khom un na, kigom un kati le, pha tho ve ati uva, mi ni kigom a eichohpeh u chu. Akidang mong mong na. Chuvang chu Pathen in, ka kenga kipan kahin, ka kenga kachai ding kati le Pathen chuvang chu nahat tapoi, eiti ding ti eiphal lou chu. Ahile che ka car chu ahile, kum 10 val kahin man phat le, lui a, hung lui ta, ahi kiha man tho in tin na, ministry san le lhang a eipol le pang in le chun, hung lui ta, ahile, kum masa se, kum 74, hilou. Ahi na, kum 74 ka phah ni chun, tua ka hung le le na gari hi, amu ho jong, car a nei hoi nei na ti mai thei le, kei cho jong ni hoi hoi jo na. Chu kum 74 ka phah ni chun, nupa khat hin, He pu, birthday gift pea ka hung ahi, tin car hoi peh chu. Na le. Birthday gift car mu, kiti chu Mukesh Ambani hon a, in nei pe teu, Boeing a choh pe teu, chu thu chu mi chu na. Tia thu chu mai ta le, eiho le, eiho. Hijat birthday kipe chu umlou chu. Kasim u chu ipi ham? O, kei hi. Kei chu le akigosa kahi chu, kakenga chai ding kigo kahi chu. Ahivang Pathen chu phal lou ahi na. Chu thu chu mi tante. Ahile kasei nom chu hiche hi. Ipi Pathen natoh thei ding ipi napeh ham hiche chu. Tongmolso in ti na, achaina kasei nom chu, tongmolso teitei in, tongmolso teitei in. Hiche hi thusim khat sei kating kachaina ding tai. 1968 Olympic Mexico City a um chu. Hiche marathon race a ana lhai ho lah a, amin a minthang khat um chu. Olympic iti chu kum li seh a um ahi jeh a khu marathon gold medalist jong chu kum li seh le athah khat um chu. Kum ni, kati, Olympic ni kijom a marathon race a gold medal mu hi mi thum bou hi nalai uve. Na, adang chu Olympic seh le marathon race a gold medal mu chu kikhel, kikhel, kikhel chu ajeh chu asao, asao kihai jeh chu ahat pen ho jong pungkah ni alhung lou chu marathon chu na. Ahile hiche kum a hi champion pa hi ahile, Ethiopia ho ahin. Mamo Wolde kiti khat ahi ama hi. Koiman ahet nalai a. Koiman ahet talou ding. Ahile hiche kum a lhai pa hi tuchan a kisei nalai. Tuchan a ken sei kit nalai ding. Hiche koi ham iti ahile, ahung lhai u le, lhun tin, akhup kitah khat a chu. Ami alo ham tai na. Khatvei lhu jong chu akipat lou kit kah khu min alhai khel diu chu. Ana lhu chu apam langa apuidoh uva, bandage hoitah a tungpeh uva tah chu, lou anungpeh uva ahin tin, hiche chu hung kipan tin hung lhai chu. Chuche chu aloite chu mupha ding talou chu. Ajen le sung chu minute ijat abei de. Hiche jouva chu, alhai ngai a, lhai jong hitalou, akibai pumpum na, kibai a hung lhai chu, kibai a hung lhai. Ahile gold medal mu ding pa lhung ta, minute ni jou nunga chun silver ding pa hung tung, hung lhung ta, abana, third ding pa, bronze medal ding pa, ban ban a lina, ngana, gupna ta hi, ana phabep pi chu, lhailung jou lou a, lampi a gari achop malam u, na, ta chu alah malam u. Hichu a last pa jong ana lhung ta hi. Ahile television crew ho jong, ana pot phabep chun ana dalhau ta chu stadium. Ahinla anunung ho chun gamla tah a khat hung lhai chu amu chu. Achanga pungkah khat nung a chu. Gamla tah khat, achanga hung lhai, hiche chu akibai a hung kilhai, ahung lhai chu. Akibai a. Kidang asah val u ana ngau chu. Ana ngau le, atahtah marathon a lhai ahi ti chu ahet tau chu. Kidang asah val chu na. Aum jing u hi, aum jing u. Ahile. Avet u le, Tanzania kona marathon race dinga ahin sol u, John Stephens Akhwari kiti chu. John Stephens Akhwari. John, ibola nahung lhai nalai ham? Anukha pen ho jong hung lhun a sot a sot tai. Ahile, imacha namu lou diu nahetsa, chuchu ibola nahung lhai, nakeng u ana hi kin nalai. Akibai pupu nahung lhai. Ibola nahung lhai teitei ham ati chu. Hiche a answer hi, vannoi in angaisang uve. Hitia asei chu ama. Kei kagam Tanzania te, mel 5000 a gamla. Tanzania ti chu East Africa lang hoi chu na. Africa jong East lang hoi te, America pa chu a gamla cheh chu. Kei kagam Tanzania te, hiche Olympic a hi marathon race a lhai dinga eisol kahi. Abul ga pana nga dinga eisol kahi pon, alhai molso dinga eisol kahi ati chu. Kagam in eisol ahi 5000 miles, kilometer ijat ahi de, get be lou di sang get be na. Hitobang gamla chu kagam in eisol u kahi, hichun kangah thei ahipoi ati. Kagam in eisol kahi, kangah thei ahipoi. Ana lhung masapa hi, alhun a hi, pungkah 2 le minute 20 le second 26 le point 4 ahi. Tu John Stephen Akhwari hi pungkah 3, minute 25, second 27. Pungkah 1 val jen hi chu ahung lhun in a. Pungkah 1 val jen vai kei. Ahinla, aman asei chu, kagam in marathon race eisol kahi. Lamkah lang nga dinga eisol kahipon. Chuchu kalhai molsoh e, ati chu na. Tuni chan a hi Pathen thu keu hilou, motivation seminar dunga hi ama min hi kipha jing kei chu. Olympic marathon champion hijat um jongle koi a he nalai. Vel ni la pa jong koiman heta hi be e. Record a um le thu khat ahi. Koiman heta lou chu. Koiman John Stephen Akhwari ahi lou le ipi jeh a. Atup molso teitei in a alhai chu. Hiche kasimdoh in eiha tilkhou na. Pathen natoh iti hi nga abai abai. Lhasetna ding um in, lunglhatna ding um in, na, thasetna ding um in, anommo tamtah um ji chu. Nang na palkha kagingcha nahi. Na natoh alet pou le hahsatna tampi um ding ahi. Abang khat chu insunga boina, abang khat chu nupa kah boina, abang khat chu damthei lou jeh, abang khat chu thil chom chom na hahsatna tamtah kitoh hi chu. Hichun kangah mai ding tam, na, kangah mai ding tam, katoh da ding tam, nati kom um ve tam. Ahivang John Stephen Akhwari le anga dinga hung kipan kahipoi. Amolso ding kahi, na. Hichu tuni jong eihon jong ibol thei kham kham u hi Pakai dinga ipan nau, ibol thei kham kham u hi Pakai in amolso ding eiti kahi, na, amolso ding eiti kahi. Hijeh chun kamolso ding ahi, ti hi. Kei tuchan a lekha kasuna jeh hi, Pathen kamu masang ka talent ahitan, lekha sut vang hi. Pathen kakimu masang a hi, love story ni kana sun chai, novel. Chaga thusim khat kasun. Love story kasun lai jong chu nungah hel khoh ten jong kahi nailou pi, dongma jong akinei jong hi nailou pi. Ahivanga Meitei ho novel khu kalung lou lou tin kei Meitei pao kathem chu o. Johnstone a ana kikai in a chu na. Amaho thusim khu kasim tam in tin chao khu influence bol a lekha kahin sut pat chu o. Nungah gollhang thusim kasut chu, nungah gollhang pi li hon, asim u le akap kap u e ati uva. Ahoilai chu kana jong kahe lou e. Ahinla, chaga thusim kasut chu, kalungset uva tin my own creation, keiman kasem thu chu, novel sut iti ho hi, aumlou umsah them tina hi chu na, aumlou pipi kaumsah chu. Chaga kasut khu kalungset uva tin kasim hilou, kasut chai kasim le kei jong kakap ahi. Ahinla Pathen kahin mu phat in, Pathen thu sut kahung kipan in na. 1969 a article, keiho kiti chom le, keiho thuso mun a aksi tia khu, article sut kahung kipan ahitan na. Lekha kasut hi asot na asot tai. Tuchan kasut na jeh ipi ham. Hiche jong hi kamolso ding ahi na. Kasut thei lai chan, kalung kagel thei a, ka laptop ka type thei chan chan chu kabol nalai ding kati a. Tuchung Vaiphei pao kasut hi. Tuchung i lekhabu choh pen u jo a kahin bol ahin. Phengmai 211 ahi na. Sa jeng ahi. Hiche tu June lha chu khatvei ka print u le akijo chai in July a ka print kit in, hiche chu phabep um nalai in. Hiche chu ahi in. Kasei nom chu ipi ham, lel chu kilel ahi na, lel chu kilel ahi. I lungthim jong hat talou na. Tengle computer mai a tou tou jeng tin chu kilel thou ahi chu na. Tengle lekhabu ajoh jong hah kit ahi. Ahivang nga tange kati jongle. Pathen in eipeh ahi. Kamolso ding ahi na. Ijat sun nalai eiti dem, kamolso ding kati. Hiche chu kei thusim a kona nanga kingaito mai a na. Nanga kingaito, nang ipi nabol thei a. Pakai in ipi nabol thei um am. Thin abol pa khu ngah ding hilou. Molso teitei ding ti hi tujan kahin seinom e. Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Ajou le tao ding kahi jeh chun tun tao da tange na. Conductor pa phat chai lang hin la ta pan te. Amen.